Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Апауерлифтинг азы адунеи ачемпионат аҟны ақәҿиарала дықәгылеит Аԥснытәи аспортсмен Саид Лорҭкипаниӡе. Иара агәҭасра, аихаӡа аҵалара уҳәа аспорт хкы злашьақәгылоу ахқәа рыҟны иааирԥшыз илҵшәақәа ирыбзоураны аҩбатәи аҭыԥ аанигалеит. Аспортсмен аҩныҟа даныхынҳәуаз, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟны иԥылеит иҭаацәа, иҩызцәа, иқәлацәа. Ихыркәшоуп Москва имҩаԥысуаз апауерлифтинг азы адунеи ачемпионат. Иара мҩаԥысуан апауерлифтинг адунеи зегьтәи афедерациа анапхгарала. Уи рхы аладырхәит 35 ҳәынҭқарра рҟынтәи 7000-ҩык аспортсменцәа. Ари аҩыза аицлабрақәа хәынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Аспортсменцәа еиндаҭлон аштанга ашьҭыхра, иианы агәҭасра аҵалара. Хынтә адунеи ачемпион, хахьы-ҩынтә Европа ахраҿ азгахьоу, Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Саид Лорҭкипаниӡе сынтәа аҩбатәи аҭыԥ ааникылт, араӡынтә медальгьы даԥсахеит. Иара дықәгылан аштанга аҵалареи иианы агәҭасреи. 75 кьыла зкапануа рыбжьара азеиԥш ихшьаалақәа рыла Саид Лорҭкипаниӡе 350 кьыла шьҭихит. В основном я всегда выступал именно по троеборью. В этом году по троеборью выступить не удалось мне. Выступил по двоеборью, и всё очень даже неплохо. Я выступал в весовой категории до 75 килограмм и в сумме двоеборья показал результат 350 килограмм. То есть это жим лёжа на горизонтальной скамье и становая тяга. В моей весовой категории занял первое место парень из Египта, Махмуд Эль-Саед его зовут. Тоже достойный спортсмен, который не раз себя показывал на таких мероприятиях. Хотел бы выразить огромную благодарность администрации Гулрипшского района за поддержку, за тот вклад, который они внесли в мою спортивную карьеру. Также хотел бы поблагодарить Государственный комитет по делам молодёжи и спорта. Аицлабрақәа рышьҭахь иара дхынҳәит Аԥсныҟа. Аҳәаа аҟны иара изыԥшын иуацәеи иҭынхацәеи иани иашьцәеи. Урҭ адгылара ду ирҭоит, гәадуралагьы еиҭарҳәоит иааирԥшуа аихьӡарақәа ртәы. Дорогие друзья, сегодня очередной раз мы убедились, что в нашей стране есть много талантливых и способных ребят. И один из них сейчас сегодня стоит рядом со мной. Это мой брат, мастер спорта во многих весовых категориях, именно по пауэрлифтингу. Не особо развитый вид спорта, к сожалению, в нашей стране. Но я думаю, что, смотря на этого молодого человека, многие ребята молодые будут заинтересованы именно в этом виде спорта и будут добиваться больших успехов и высот, как этот молодой человек. Саид хәышықәса ҵуеит ари аспорт хкы инапы алакуижьҭеи. Иара аҽазыҟаҵарақәа дрылагеит раԥхьатәи азыҟаҵаҩ Алексеи Черкезиа иҩны иаартны имаз азал аҿы. Уи иара агәазыҳәареи азҿлымҳара ду иаҭан дазнеиуеит, қәҿиаралагьы ицааиуеит. Инапы злаку ихьанҭоу аспорт хкы аҿы иангьы адгылара ӷәӷәа илҭоит, гәадуралагьы дазнеиуеит лыҷкәын иааирԥшуа аихьӡарақәа рҿы. Абри даныхәыҷыз аборьбахьы дныҟәон. Иаб даныԥсы, аборьба аҟынтәи абри авид спорта алихит. Исцәыцәгьан, аха анапы идыскылеит. Хәышықәса ҵуеит абри авид спорта даҿуижьҭеи. Каждый год дцоит, даауеит, есқьынагьы аиааирақәа ааиго. Иҳацхраауеит, есқьынагьы аспорт комитетгьы внимание ҳарҭауеит. Иара игәы иахәо саргьы, нас, идыскылауеит, иаҳа иара иҭахуп ду, сара мап сзацәкӡом, сизааигәоуп, нас, сизыцхраауеит. Сыҷкәын заҵә иоуп, абыда дсааӡеит. Аицлабрақәа хыркәшо аиааира згаз алахәылацәа зегьы иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедальқәеи ахраҿақәеи. 50 шықәса ихыҵит Аԥсны ашьапылампылазы афедерациа ахада Џьума Кәарацхиа. Иара еихьӡарақәа иреиуоуп Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ. 2016 шықәсазы иара инапхгарала Аԥсны еизгоу ашьапылампылтә команда КОНИФА аверсиала адунеи иачемпионхеит. Убри наҷыдангьы ианашьан Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Ааигәа Москва аспорткомплекс ЦСКА имҩаԥысит атаеквондо азы иаарту Урыстәыла зегьтәи «Московский вызов» захьӡу зымҽхак ҭбаау атурнир. Аиндаҭлара иалахәын 2000-ҩык инарзынаԥшуа Урыстәыла 36 регион рҟынтәи аспортсменцәа, иара убас Финлиандиа, Израиль, Беларусь. Урҭ рыбжьара хаз команданы иқәгылеит Аԥснытәи хәҩык аспортсменцәа назлаз. Аицлабра алҵшәақәа рыла Аԥснытәи акоманда ахаҭарнакцәа ххьтәы медалки џьазки рҽаԥсартәит. Актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Инал Смыр, Вероника Чакриан, Леонард Кириан. Ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит Полина Ҷаҭанааԥҳа. Аспортсменцәа қәыԥшцәа азыҟарҵоит Ҭемыр Барцыц, Нугзар Ҭарчнаа. Иԥсҭазаара далҵит ашьапылампылазы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Амиран Зардониа. Иара дыхәмаруан аҭоурых ду змоу ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Динамо. 26 шықәса шихыҵуаз, ишьапы иаиуз ахәахәара иахҟьаны аспорт ду аанижьуеит, аха ашьапылампылазы амҩа инижьуам, азыҟаҵара иҽазикуеит. 1996 шықәса инаркны 2011 шықәсанӡа иара зыҟаҵаҩыс аус иуан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак иаҵанакуаз аспорттә ҟазара еиҳау ашкол аҟны. Очамчыра ақалақь имҩаԥысит аҽыбӷаҟазара иазку ацәыргақәҵа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым аҽыбӷаҟазара иадҳәало амаҭәарқәа цәырган. Иара убас аусмҩаԥгатә ахьымҩаԥысуаз ахыбра анҭыҵ иаарԥшын аԥсуаа рҽыбӷаҟазаратә милаҭ хәмаррақәа, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара уҳәа. Аԥсуа иԥсҭазаараҿы аҽы ҭыԥс иааннакыло иазкыз аусмҩаԥгатә аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит. Очамчыра ақалақь ақәыԥшцәа рыҩнаҟны ицәырган асахьаҭыхҩы Варис Тамеев иусумҭақәа. Урҭ хадаратәла аҽы аԥшӡара, амч, аҭеиҭԥшаа аазырԥшуа асахьақәаны ахәаԥшыҩцәа ирыдгылан. Варис Тамеев диит Урыстәыла. Иара иусумҭақәа цәыригахьеит Европа, Америка. Аус иуан Ниу-Иорк астудиақәа руак аҿы. Иара Аԥсныҟа дааит 2009 шықәса рзы. Дынхоит Кындыӷ ақыҭан. Ацәыргақәҵа аиҿкаара ахыҵхырҭаҿы игылаз Очамчыра ақалақь ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аилак аспециалист Фаина Кондратиева лажәақәа рыла, асахьақәа рҿы иаанымгылакәа, аԥсуа иԥсҭазаараҿы аҭыԥ ҷыда шааннакыло аарԥшын апрограммаҿы. Уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи ахаҭарнак Инга Шамԥҳа еиҿылкааз аԥсуаа рҽыбӷаҟазара иадҳәалоу ацәыргақәҵа. Уи Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых, иара убас ҳаамҭазтәи аҽыбӷаҟазаратә еихьӡарақәа ртәы зҳәо авидеонҵамҭа. Всё началось с того, что у нас в отделе молодёжи и спорта администрации Очамчирского района появился художник Варис Тамеев. Он пришёл и сказал: «Я слышал про то, что у вас в районе прошла выставка «Потомки Абрскила». Но я, к сожалению, на неё не смог попасть». Когда я увидела его работы, что на его работе очень много работ с изображением лошадей, мне они, конечно, очень понравились. Я сказала: «Ну, давайте сделаем персональную выставку». И когда мы начали готовиться, в процессе подготовки, когда обдумывали, как же всё сделать, мы поняли, что показать выставку с лошадьми и не рассказать о традициях коневодства, о конном спорте, ну, это будет неправильно, потому что это коневодство и конный спорт, они традиционно присутствовали в быту абхазов. Тогда мы пригласили коневладельцев Очамчирского района, так как они территориально ближе к нам. Они живо, активно откликнулись. Сразу возникло много вопросов о дальнейшем будущем конного спорта. У нас даже в процессе подготовки к выставке образовался союз коневладельцев. И, в общем, мы попытались на этой выставке осветить тему конного спорта с разных сторон. Наш главный зритель и слушатель — это молодёжь. Иазгәаҭатәуп ари аусмҩаԥгатә аиҿкаара ацхыраара шарҭаз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәа, афинанстә цхыраара адагьы ацәыргақәҵахь иааиз зегьы какалк ркратәы иҟарҵеит. Араҟа имаҷмызт аҽыбӷаҟазара аветеранцәа, аспорт азҟазацәа, ргәалашәарақәа зырҿыцуаз, хыԥхьаӡара рацәала ицәыргаз афотосахьақәа рылаԥш рыдхалон урҭ. Аҿар арҭ асахьақәа ирарҳәо рацәоуп, избанзар асовет аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа аԥсуа ҽыбӷаҟазара иаиуз ихадаратәу аихьӡарақәа араҟа иаарԥшын. Ари амилаҭтә спорт хкы иазааԥсахьоу аҽыбӷаҟазацәагьы иазгәарҭеит абиԥара ҿыц азы аиԥш зеиԥшу аусқәа хра рыланы ишыҟоу. Аԥсуа есқьынгьы аҽыбӷаҟазара дадҳәалан, аԥсуала иҽеилаҳәаны, иаԥсуа кәыдыр ақәҵаны, аизара дуқәа рахь данцоз ихәаԥшуан, заҟа ибзиан деибыҭозеи, даԥсуаҵәҟьазаап ҳәа азырҳәо иҟан. Жәытәнатә аахижьҭеи аԥсуеи аҽи еимадан. Аҽыбӷаҟазара аганахьала Очамчыра араион есқьынгьы иаарылукаартә иҟан ҳабацәа, ҳабацәа рҩызцәа зегьы, уи рацәаҩын Очамчыра араион аҽыбӷаҟазара иадҳәалаз. Уа, сара исҳәар сылшоит, сара сызхаану, сара санқәыԥшыз срыцҽыжәлон Иура Бараҭелиа, Кәҷыр Гәарамиа, Вова Бараҭелиа, Ардон Гәаланӡиа, Арҭ аҽыбӷаҟаза дуӡӡақәан даараӡа, Леордик Барганџьиа, арҭ зегьы еиқәысԥхьаӡо салагар уажәы дысцәыбжьахар ҟалоит, аха ирацәаҩӡан аҽыбӷаҟазара иадҳәалаз ауаа. Абри иахьатәи аиԥылара иҟоу ахәыҷқәа ирбоит, абарҭ ахәыҷқәагьы гәаанагара акыр роуазар акәхап, ҳаԥхьаҟа абри аҽыбӷаҟазара аизырҳара азыҳәаны аԥсуара аганахьала, аԥсуара иадҳәалоуп. Абри даара ибзиоуп ҳәа зысԥхьаӡо сара, абзиара шәымаз даара. Очамчыра араион аҽыбӷаҟазаратә еихьӡара бзиақәа амоуп. Аҭоурых иадыруеит Асовет Еидгыла аспорт азҟазацәа. Иахьагьы Аԥсны анҭыҵгьы аԥсуаа рыҽқәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылоит. Уи зырҵабыргуаз ахраҿақәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи цәырган. Иара апрограмма ахаҭа еиҿкаан ахшыҩзышьҭра ауҭаратәы Тҟәарчалтәи ансамбль инанагӡон аԥсуа шәақәа, иара убас амузыка зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа рҟазара аадырԥшуан. Бзоу амҵәыжәҩақәа, Аԥсны аҽыбӷаҟазара аспорт ҳәа хьӡыс измаз аусмҩаԥгатә иацҵан адәахьы Очамчыра ақалақь агәаны. Ҷыдала рыҽҟазара аадырԥшырц арахь иааит Кәтол, Тамшь, Аӡҩыбжьа уҳәа ақыҭақәа рҟынтәи аҽыбӷаҟазацәа. Амилаҭтә ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара хкқәа иреиуоу аҳәаҟьара аԥсуаҵас аҽырхәмарра рҟны рышьхәа дырбеит рыҽқәа аҽыбӷаҟазацәа қәыԥшцәа. Хәыҷы-хәыҷла иаҳхашҭуа иалагеит. Насгьы ақалақь аҟны еиҳарак аҿар аҵараура иҭоуп, ара иҟоуп аинтернат. Убырҭ ирбар ҳҭахуп, ирылашар ҳҭахуп азыҳәаноуп иахьа абри ақалақь аҟны иааганы, абра ақалақь аҟны еиҿкааны, иахьа ирбандаз, ахәыҷқәа ирбандаз, аиҳабацәа ирбандаз, избанзар ари аҽыбӷаҟазара аԥсуа иитәыз акәын ахнатә аахысгьы, жәытәнатә аахыс. Иаҳҭахуп имыӡырц, иаҳҭахуп аҿар изызҳауа ирылаҽырц, ирбарц, ирылаҽырц азыҳәан ирбароуп, ианырбалак агәыбылра ркылоуп. Убри нахыс ҳаргьы иахьа ҳазлагаз абри иҵегьы ҳаԥхьаҟа иаҳҭахуп лассы-лассы аҽыбӷаҟазара иатәу аиԥыларақәа еиҿаҳкааларц. Аҳәаҟьара анагӡаразы дҽыжәлеит Кәтол ақыҭа хаҭарнак изныкымкәа ари ахкы аҟны Аԥсны ачемпионатқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьоу Алиас Ԥалуанӡиа. Ахәаԥшыҩцәагьы изнагеит ари ақәгылара. Анаҩс аҽырԥара аҟны рылшарақәа аадырԥшит Аҟәатәи аҽтәы спорт школ Леон ахаҭарнакцәа. Асахьаҭыхреи аҽҟазареи рыбжьанакыз ари аусмҩаԥгатә қәҿиарала имҩаԥысит уҳәар ауеит. Даҽазныкгьы иҳәатәуп, аԥсуаа рхаҿра, рҟазара, ркультура аазырԥшуа акы акәны ишыҟоу аҽыбӷаҟазара. Иаҳхуеит аспорт. Бзыԥҭа аӡиас аҟны имҩаԥысит аҟәараҟынтәи аспорт ԥсыӡкразы иаарту Ҟарачы-Черкесиатәи ареспублика храҿа захьӡыз аицлабра. Уи рхаладырхәит 50-ҩык аԥсыӡкцәа. 16 команда рыбжьара Альфа Фишинг захьӡу Аԥснытәи акоманда ахаҭарнакцәа иаадырԥшыз алҵшәа иабзоураны аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Астолтә қьаҭымпыл азы ашкол хәыҷқәа рыбжьара Аԥсны аԥхьахәагаразы аицлабра мҩаԥысит. Аиндаҭлара иалахәын 64-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Азеиԥш командатә еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи ақалақь аҳабла ҿыцтәи акоманда, аҩбатәи Тҟәарчал, аџьаз медал рҽаԥсартәит Цандрыԥшьаа. Абарҭқәа роуп уахала шәазҿлымҳаз аспорт адунеи. Аҵх лԥха шәауааит, абзиаразы.